الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر, الله أكبر ولله الحمد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيب إله العالمين سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الميمين المنتجبين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله قال الله تعالى في القران الكريم اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما انتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم سادرا عائدين عائدات faizin dan faizat Hari ini berkumpul Kita berkumpul secara virtual Dalam acara Idul Fitri yang ke-1441 Sejak Nabi Sallallahu Alaihi Wa Hijrah ke Madinah Kita mengalami Idul Fitri berkali-kali Dalam berbagai situasi Kali pertama Kali pertama Kita mungkin bayi yang masih merah, di bawah ke tanah lapang, dalam pelukan kasih sayang orang tua, disiram dengan hujan takbir di sekeliling kita. Kali yang berikutnya, mungkin kita sudah dewasa, berdesak-desakan di atas kendaraan, mudik ke kampung halaman, hanya untuk mencium. keriput tangan orang tua kita atau berkunjung ke pusara mereka atau sekedar menyapa orang-orang teman, sahabat, keluarga para penyintas seperti kita kali-kali berikutnya kita mengulangi kisah yang sama cerita yang satu dalam alunan gelombang suka dan duka kisah biasa anak manusia Situasi boleh berganti. Keadaan bisa berubah. Tapi Idul Fitri selalu datang menjenguk kita singgah dalam hati kita mengalunkan gaung takbir di awalnya mengalirkan air mata di silaturahmi di tengahnya dan menutupnya dengan syukur kepada Yang Maha Agung. Saudara-saudara Faizin dan Faizat Kali ini Idul Fitri kita Idul Fitri virtual Covid-19 memisahkan kita dalam ruang yang berbeda Mendirikan tembok-tembok geografis Tapi Idul Fitri mempersatukan kita dalam hati yang sama Membangun jembatan-jembatan empatis Lihat di ufuk timur bersamaan dengan lantunan azan subuh. Tetes-tetes embun kasih menyirami bumi pertiwi. Di mana-mana kita saksikan orang-orang yang berbagi rezeki menyebarkan senyuman sang Nabi. Ya Allah, jadikan kami bagian dari mereka. Para faizin dan faizat, sekiranya sang kekasih bersama kita. Kiranya apa yang akan dilakukan oleh kekasih kita dan kekasih Rabbul Alamin. Apa yang akan ia lakukan? Kemanakah ia akan bergabung? Apakah ia akan masuk ke rumahmu? Percayalah, ia tidak akan bertanya kepadamu tentang sajadah salatmu. Karena ia tahu betapa jarang kamu berdiri di situ dalam salat malammu. Ia tidak akan bertanya kepadamu tentang Al-Qur'an di rumahmu. Karena ia tahu berapa lama rata-rata kamu membacanya bahkan di bulan Ramadan. Ia tidak akan bertanya di mana kamar tidurmu. Karena ia tahu setiap malam ketika Tuhan memanggilmu engkau teronggok seperti bangkai. Sekiranya sang kekasih bersama kita. Kamar siapa yang akan ditanyakan kekasih Rabbul Alamin? Kamar pembantumu. Kamar pembantumu. Dahulu ketika Abu Dhar diasingkan di Rabadah. Karena kesetiaannya kepada Imam Ali, ia berpakaian yang sama dengan pembantunya. Selembar baju yang kasar. Persahabatnya memberi saran. Alangkah baiknya kalau pakaian pembantumu itu kamu ambil dan kamu kenakan bersama pakaianmu. Jadilah itu hullah pakaian dua lembar. Untuk pembantumu carikan baju yang lain. Abu Dhar berkata, Inni sababtu rajulan fa'ayartuhu bi ummih. Faqala li nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa salam, Ya Abu Dhar, a'yartahu bi ummih. Inna kamru'un fika jahiliyah. Aku dulu pernah memaki orang dengan mempermalukan, dengan membawa-bawa nama ibunya. Lalu Nabi memanggilku dan berkata, Hei Abu Dhar, kau permalukan dia dengan membawa-bawa ibunya. Inna kamru'un fi kajahiliyah. Ada sifat-sifat jahiliyah dalam dirimu. Ikhwanukum hawlakum. J'alakumullahu tahta aydikum. Kamu punya saudara-saudara yang dikirimkan Allah di bawah kekuasaanmu. Kamu punya saudara yang akan membantu kamu, yang kamu bisa perintahkan sekehendak kamu. Faman kana lahu akhuhu, faman kana akhuhu tahta yadihi. Kalau ada orang yang punya pembantu, yang dikuasainya. Faliut emhu memah yakul makanlah dengan makanan yang ia makan, beri dia pakaian dengan pakaian yang ia kenakan, dan jangan membebani dia lebih dari kemampuannya. Dan kalau engkau tugaskan dia, bantulah dia. Sekiranya sang kekasih bersama kita, saudara pasti malu kepada sang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sifat jahiliah itu masih berada dalam diri kita. Kita malu atas perlakuan kita, bukan hanya kepada asisten rumah tangga, tetapi juga para asisten kita di sekitar kita, di kantor kita, di toko, dan dimanapun di tempat kita bekerja. Sang kekasih akan mengingatkan kita akan hari kiamat. Nanti kamu berhadapan dengan pengadilan ilahi Ketika hati kamu berguncang ketakutan Ketika seluruh anggota tubuh kamu bersaksi Allah menyebutkan berbagai anugerahnya yang telah dilimpahkan kepadamu Apakah kamu sudah bersyukur kepada aku Dengan terbata-bata kamu akan membela diri Ilahi engkau Maha tahu aku sudah menjalankan salat, saum, haji, umrah, baca Al-Qur'an dan aku selalu membasahi bibirku dengan zikir kepadamu. Nanti kamu akan terkejut, kamu akan terpana, kamu akan tersungkur. Kamu mendengar suara yang gelegarnya itu masuk ke dalam jantungmu yang paling dalam. Allah berfirman Semua yang kamu lakukan itu Tidak aku terima sebagai syukur kamu Karena kamu belum dihitung bersyukur kepada aku Sebelum kamu berterima kasih Kepada mereka yang lewat tangannya Aku alirkan nikmatku kepadamu Siapakah mereka? Pasanganmu Orang tuamu, anak-anakmu, dan terutama saudara-saudaramu di sekitar kamu yang Allah kirimkan di bawah kekuasaanmu. Hal tunsharuna wa turzakuna illa bidu'afaikum, kata sang kekasih. Melalui mereka Allah mengalirkan nikmatnya kepada kamu. Kamu ditolong dan diberi rizki karena orang-orang kecil di antara kamu. Ah sekiranya sang kekasih bersama kita. Kemana harus kita sembunyikan muka ini innama anta zakir ya rasulullah engkau hanya pemberi ingat ya rasulullah tapi peringatanmu telah meremuk redamkan hati kami meruntuhkan kepongahan kami akan kesalehan kami gerangan ke rumah siapa Rasulullah sallallahu alaihi wa ali berkenan berkunjung pasti kita lihat ia berjalan cepat seperti menuruni bukit dengan tetap rendah hati, dengan kepala yang selalu merunduk ke bumi. Lihat rumah siapa gerangan yang akan dikunjungi Rasulullah sallallahu alaihi wa Dugaan kita ia akan singgah di rumah pembesar agama atau sekurang-kurangnya orang yang terkenal ahli ibadat. Kita bakal terkejut ia akan menjauhi rumah tokoh, rumah ahli ibadat dan ya Allah mungkin ia juga menjauhi rumah kita ia akan masuk ke rumah sederhana tetangga kita pegawai kecil yang mungkin baru dirumahkan karena corona seperti dulu ketika sang Nabi Rahmah memasuki Yathrib untaknya berhenti di rumah yang paling miskin di kota itu kelak bernama Madinah rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Saudara, Saudara Faizin dan Faizat, siapakah Abu Ayyub Indonesia sekarang ini? Abu Ayyub hari ini dikunjungi Nabi sallallahu alaihi wa alihi Bukan semata karena kemiskinannya, bukan karena ia pegawai kecil yang baru dirumahkan oleh sebab corona, tapi karena ia orang jujur, setia kepada amanat, dan tidak pernah terlibat dalam ujaran kebohongan dan kebencian. Jika kita tanya Rasulullah, mengapa ia tidak singgah di rumah ahli ibadat? Ia akan menjawab, la tagtharu bi kasrati salatihim wa saumihim wa kathratil haji wal ma'ruf wa tuntunatuhum bil kamu jangan terkecoh karena banyaknya ibadat, karena banyaknya puasa, karena banyaknya haji, atau karena hebohnya melakukan salat malam. Fa inna rojula rubba ma lahijabi salati wa saumi hatta lau tarokahu istauhash. Karena orang itu bisa saja terbiasa salat, terbiasa puasa, sampai ia merasakan kehilangan kalau tidak menjalankan ibadah-ibadah itu. Walakin terus loh. Tapi lihatlah orang itu ungzuru ila sidqil hadis wa ada'il amanah. Lihatlah orang itu pada kejujurannya dan pada pelaksanaan amanahnya. Bukankah Nabi yang mulia juga berkata, yang pertama hilang dari agama ini adalah kesetiaan kepada amanah. Setelah itu yang terakhir hilang adalah solat. Maka orang-orang pun bakal solat tanpa agamanya. Mereka salat tanpa iman. La imana liman la amanatalahu. Tidak ada iman orang yang tidak ada amanahnya. Salat diperintahkan untuk mencegah kekejian dan kemungkaran. Apalagi yang lebih keji daripada menjerumuskan orang dalam kebinasaan. Menyebarkan penyakit di tengah-tengah orang sehat. Nabi sallallahu alaihi wa kata Ibnu Abbas menyuruh orang salat di rumah ketika hujan turun lebat supaya orang tidak tergelincir karena berangkat ke masjid. Pada bulan Ramadan, pada suatu malam di ujung Ramadan Rasulullah sallallahu alaihi wa ali salat di masjid. Ia salat sampai tiga malam berturut-turut. Diikuti oleh barisan para sahabatnya di belakang. Pada malam keempat Nabi sallallahu alaihi wa ali tidak keluar masjid. Para sahabat berkumpul lagi di masjid. Karena Nabi tak nampak, mereka berteriak-teriak sambil melemparkan bebatuan ke pintu Rasulullah. Mereka berteriak salat, salat. Nabi sallallahu alaihi wa alihi keluar dari kamarnya dalam keadaan murka kharaja mughaddiban. Ia berkata kepada para sahabatnya tidak henti-hentinya kalian aku lihat mengikuti salatku pada malam-malam sebelumnya aku takut salat ini akan diwajibkan kepadamu dan kamu tidak mampu melakukannya fa alaikum bis salati fi buyutikum fa inna khayra salati al mar'i fi baiti illa salat al maktubah salatlah kamu di rumah-rumah kamu karena salat orang yang paling baik adalah salat di rumahnya kecuali salat fardu apalagi kemungkaran yang lebih besar daripada membuat nabi yang mulia murka nabi murka karena takut salat tarawih berjamaah menyusahkan umatnya dan umatnya kini murka karena disuruh nabi untuk salat sunat di rumahnya rasulullah sallallahu alaihi wa menyebut salat sunat di rumah adalah salat sunat yang adalah salat yang paling baik fa inna khairu salatil mar'i fi baitihi karena sebaik-baiknya salat seseorang adalah salat di rumahnya illa salatal maktubah kecuali salat fardu umatnya kini menganggap salat sunat di masjid itu lebih utama percayalah sebagaimana nabi pernah murka kepada sahabat-sahabatnya ia juga akan memalingkan mukanya dari kalian ia menyuruh kalian salat tarawih di rumah tapi kalian paksakan dirimu dan orang lain untuk salat di masjid. Percayalah ia tidak akan menjenguk tempat-tempat yang dimurkainya walaupun itu masjid. Bukankah ia pernah menyuruh sahabat-sahabatnya untuk membakar masjid di Ror karena menimbulkan perpecahan di kalangan kaum muslimin. Kita mohon sang kekasih memaafkan kejahilan kita akan agama kita. Percayalah ia akan memaafkan kita. Tetapi kita sudah menyebabkan sang kekasih berduka. Bukankah Allah Subhanahu Wa Taala melukiskan Nabi sallallahu alaihi wa alihi sebagai orang yang hatinya berat melihat penderitaan kita. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Telah datang kepadamu seorang rasul yang berat hatinya melihat penderitaanmu yang sangat ingin kalian ini bahagia. Dialah yang penuh kasih dan penuh santun kepada kaum mukminin. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat. Wa tawasaw bilhaqqi wa tawasaw bis Barakallahu li wa lakum. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله كلمة المعتسمين ومقالة المتحرزين ونعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين ونحمده فوق حمد الحامدين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل اعملوا فسير الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون عائدين عائدات فائزين فائزات sekiranya sang kekasih bersama kita. Sekarang ini di mana kira-kira sang kekasih berada? Ia mungkin berada di rumah orang yang kita sebut kafir. Tapi ia menyumbangkan hampir seluruh hartanya untuk memenuhi kebutuhan orang miskin, mengenyangkan perut yang lapar, memberikan pakaian kepada yang telanjang, membayarkan utang orang yang berutang, menghibur orang yang menderita. Kita sering mengucapkan kata-kata itu di dalam doa-doa kita ba'da solat di bulan Ramadan. Tetapi orang yang kita sebut kafir itu mewujudkannya dalam kegiatannya sehari-hari. Dahulu pernah serombongan orang musyrik datang menemui Nabi sallallahu alaihi wa di Madinah. Salah seorang di antara mereka berkata dengan lantang dan kasar kepada Nabi sallallahu alaihi wa A'zomuhum kalaman wa jur'atan ala Rasulillah. Lalu Nabi murka sampai tampak garis-garis urat kemarahan di antara kedua matanya wajahnya muram seperti tertutup kelabu ia ya terpekur ke bumi tiba-tiba malaikat jibril datang tuhanmu menyampaikan salam dan firman kepadamu orang ini adalah orang yang dermawan dan suka membagikan makanan mendengar itu sirnalah murka nabi seakan-akan air seakan-akan api yang padam karena siraman air ia mengangkat wajahnya sekiranya jibril tidak membawa berita dari Allah Subhanahu wa taala bahwa kamu dermawan dan suka membagikan makanan aku akan bertindak keras kepadamu supaya jadi pelajaran bagi orang sepeninggal kamu orang musyrik itu bertanya Apakah Tuhanmu menyukai kedermawanan? Benar. Kalau begitu aku bersaksi tidak ada Tuhan kecuali Allah dan Muhammad utusannya. Demi yang telah mengutus engkau dengan kebenaran. Mulai sekarang aku tidak akan menolak hartaku dari siapapun yang meminta tolong kepadaku. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengulangi lagi hal yang sama. Yang membebaskan seorang tetua Yahudi yang dermawan dari hukuman matinya, karena karena Jibril memberitahukan ia orang dermawan. Ia membebaskan putri Hatim Atoi, At karena ayahnya terkenal pemurah. Sebagaimana dulu Musa alaihissalam membebaskan Samiri dari hukuman mati, karena kedermawanannya kali ini faizin dan faizat, aidin dan aidat. Ia juga akan mengunjungi orang yang kita sebut kafir, orang yang kita sebut musyrik. Karena si kafir itu memasukkan rasa bahagia kepada sesama manusia. Sang kekasih akan meninggalkan orang tua yang bakhil dan ahli ibadah dan memeluk anak muda yang berlumur dosa tapi dermawan syabun sahiyun murhikun fi dhunub ahabu ila Allah ta'ala min syaikhin abidin bakhilin Seorang pemuda dermawan yang berlumuran dosa lebih Allah cintai daripada seorang ah seorang sepuh ahli ibadah yang bakhil. Hadirin dan hadirat, aidin dan aidat, Allah Subhanahu wa taala berfirman wa qulil amalu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturaddu ila alamil ghaibi wa syahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun sang kekasih itu menurut Allah Subhanahu wa taala menyaksikan kita sekarang sang kekasih itu dan bersama para a'immah teladan kita yang dalam ayat ini disebut al mu'minun menyaksikan apa yang kita lakukan hari ini dan apa yang akan kita lakukan pada hari-hari selanjutnya. Lepas Idul Fitri ini, rasakan bahwa Sang Kekasih mengikuti dan mengawasi kita. Di bawah sorotan cahaya kasihnya, marilah kita gembirakan Sang Kekasih dengan menyebarkan senyumannya. Marilah kita masukkan rasa bahagia pada hati setiap orang. Marilah kita usap air mata para penderita, marilah kita bersihkan muka-muka yang sedih, marilah kita buktikan di hadapan Sang Kekasih bahwa kita akan menjadi perpanjangan rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ilahi wa qafasailu nabibabik ولا ذا الفقراء بجنابك ووقفت سفينة المساكين على ساحل بخر جودك وقرمك يرجون الجواز إلى صحة رحمتك ونعمتك إلهي إن كنت لا ترحم في هذا الشهر الشريف إلا من أخلص لك في صيامه وقيامه فمن للمذنب المقصر إذا غرق في بحر ذنوبه وأثامه إلهي إن كنت لا ترحم إلا المتيئين فمن للعاسين وإن كنت لا تكبل إلا من العاملين فمن للمقصرين إلهي ربها الصائمون وفاز القائمون ونجا المخلصون ونحن عبيدك المذنبون فارحمنا برحمتك واتقنا من النار بأفوك واغفر لنا ذنوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين تُهَنْكُ para pemohon sudah di depan pintumu kaum fakir sedang berlindung di hadapanmu dan perahu orang-orang miskin baru saja berlabuh di pantai lautan kemurahanmu dan kedermawananmu berharap kiranya ia bisa sampai kepada halaman kasihmu dan anugerahmu Tuhanku jika engkau tidak menyayangi Lepas bulan yang mulia ini kecuali orang yang saum dan salat malamnya itu diikhlaskan untuk mengagungkanmu. Maka siapakah lagi yang bisa memberikan, siapakah lagi yang menyayangi para pendosa yang kekurangan di dalam amal-amalnya yang tenggelam dalam lautan dosanya dan kemaksiatannya. Tuhanku, jika engkau tidak menyayangi kecuali orang-orang yang taat saja, maka kepada siapa orang-orang yang maksiat? Maka siapa yang akan menerima amal-amal orang maksiat? Tuhanku, Beruntunglah orang-orang yang berpuasa, berbahagialah orang-orang yang mengisi malam malam Ramadannya dengan solat. Sementara kami adalah hamba-hambaMu yang penuh dosa. Sayangilah kami dengan kasihMu, bebaskan kami dari neraka dengan ampunanMu, ampunilah bagi kami dosa-dosa kami dengan kasih sayangMu, Ya Arhamar Rahimin. بسم الله الرحمن الرحيم انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر ان شانئك هو العبتر سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وما توفيقه الا بالله عليه وقلت واليه انيب والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته